Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян эпир пӗлтерӗпӗр. Мӗнпур лайӑххи ачасене Шӑмӑршӑ районӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулта тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш хӑйӗн паттӑрне манмасть. Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 88 ҫул ҫитрӗ. Раҫҫей тӑнӑҫлӑхне сыхлама тупа турӗҫ. Сызраньти ҫар летчикӗсем хатӗрлекен училищӗре чӑваш каччисем пӗлӳ пухаҫҫӗ. Авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 88 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса паян республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Шуршӑлти асӑнупа чыслава Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Андриян Николаев тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. Тепӗр сакӑр ҫултан иккӗмӗш хут космоса парӑнтарнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ку ҫав вӑхӑтра пысӑк ҫитӗнӳ шутланнӑ. Андриян Николаев чӑваш халӑхӗшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнӗнче. Тӗнче уҫлӑхне икӗ хут кайса килнипе ҫеҫ мар, мӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайиччен Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ тӑван ҫӗрӗпе яланах тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫак кун инҫетри хаклӑ хӑнасем, ял халӑхӗ тата шкул ачисем Андриан Григорьевич ятне манманнине кӑтартрӗҫ. Вӑл питӗ ӗҫчен пулнӑ, питӗ таса чунпа темӗнле ӗҫе тытсассӑн та вӗҫне ҫитернӗ. Ҫавна май космоса вӗҫсе кайсассӑн 1962 ҫулта вӑл пирӗн Чӑваш Республикине, чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнче шайӗнче чапа кӑларнӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗчӗк республика, пире ытлашши пӗлсе кайман. Вот вӑл космоса кайнӑ хыҫҫӑн, Андрей Егорович космоса кайса кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнче пӗлнӗ. Эпир унӑн ятне яланах асра тытса чӗре кунӗнче асӑнса пурӑнатпӑр. Вӑл яланах чӗрӗ пирӗн чӑваш халӑх халӑхӗнче. Шуршӑлта пуҫтарӑннӑ ҫынсем Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ ҫуртра пулса курчӗҫ, унти музейпе паллашрӗҫ. Кайран вара кӗлӗ тумалли ҫуртра кӗрсе космонавт вил тӑприйӗ ҫинче ҫурта ҫутрӗҫ, пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Ҫамрӑк ӑрӑва ун ятне ҫӳллӗ шайра тытма хушрӗҫ. Эпир те Андриян Григорьевич пекех пӗр чӗлхепе калаҫатпӑр, чӑваш чӗлхипе. Ҫавӑнпа та эпӗ мухтанатӑп хам чӑваш пулнипе, шутлатӑп эсир те ҫавӑн пекех пуль тесе. Ҫавӑнпа та иртнӗ тапхӑрта тӗттӗм кӗтессенче, ялсенче ҫуралнӑ ҫамрӑксем Андриан Григорьевич ҫакӑн пек паттӑр ҫитӗнӳ тунӑ хыҫҫӑн хӑйсене те урӑхла туйма пуҫланӑ. Уҫлӑха парӑнтарса таврӑннӑ хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш космонавт пулӑ тытма кӑмӑлланӑ. Паян Андриан Николаев рецепчӗпе пӗҫернӗ пулӑ шӳрпие кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Андриян Шуршӑла килсен Ҫавал ҫинче, Атӑл ҫинче пулӑ тытма юратнӑ. Ҫавӑнтах ухха пӗҫерсе ҫинӗ вӗсем. Эпир ҫав йӑлапа Андриян уххи тесе хатӗрлерӗмӗр. Андриян Николаевӑн мухтавлӑ ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна малалла тӑсакансем ӳссех пырӗҫ. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Пысӑк тухӑҫпа ӗҫлекен Промтехстройсервис компани ҫӗр айӗпе ҫыхӑну йӗркелет. Ӗҫре ҫитӗнӳсемпе умри тӗллевсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫипе Юрий Михайловпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май сӳтсе яврӗ. Компани ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртнӗ. Ҫавна май ҫӗр айӗнчи ку е вӑл ӗҫе коммуникаци тытӑмне тӗкӗнмесӗрех пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлени ҫӗр ҫийӗн автотранспорта ҫынсене иртсе ҫӳреме чӑрмантармасть, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳснӗ. Компани Чӑваш Ен тулашӗнчи строительство ӗҫӗсене те пурнӑҫлать. Тӗп хулари микрорайонсенче хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев отдел Финстрой пӗрлешӗвӗн производство директорӗпе Алексей Мурыгинпа тишкерчӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута ярассипе компани кал-кал ӗҫлет. Кӑҫал организаци 25 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан чылай нумайрах. Ӗҫлӗ тӗлпулура хула таврашне тирпей-илем кӗртессипе ҫыхӑннӑ ӗҫри чи малтанах халӑх сӗнӗвӗсене тӗпе хумаллине палӑртрӗҫ. Сусӑрсем валли республикӑра ӗҫ вырӑнӗсем ҫителӗклӗ-и? Ку ыйтӑва Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви паян Правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура пӑхса тухрӗ. Чӑваш Енре 80 пине яхӑн сывлӑх енчен хавшак ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 27 пинӗ ӗҫлеме пултаракан ҫулхисен шутӗнче. Тӑхӑр пинӗшӗ вара ӗҫлеме юрӑхлӑ ҫынсем. Хальлӗхе ултӑ пин ҫын ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Патшалӑх сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма тӗрлӗ майсем туса пама тӑрӑшать. Ятарлӑ служба кашни инвалидпа тӳрремӗн ҫыхӑнса ӗҫлет. Кирлӗ пулсан професси пӗлӗвне ӳстерме вырнаҫма пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра ӗҫ рынокӗнче вӗсем валли 300 ытла пушӑ вырӑн пур. Тӗплӗнрех интернет урлӑ Раҫҫейри ӗҫ порталта паллашма май пур. Кӑҫал Чӑваш Енре. Енри организацисенче сутӑрсем валли 334 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелӗҫ. Предприятисенче ӗҫлекенсенчен ҫурри ытла хавшак ҫынсем пулсан республика хыснинчен 1,5 миллион тенкӗ пулӑшу парӗҫ. Сусӑр ҫамрӑксене вӗрентсе ӗҫе вырнаҫтармалли программӑпа вара 890 пин тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Республикӑра финансистсен уявне паллӑ турӗҫ. Ҫак кун 1802 ҫулхи пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ. 215 ҫул каялла авӑн уйӑхӗнче пӗрремӗш Александр патша хушӑвӗпе финанс министерстви йӗркеленӗ. Патшалӑх шайӗнче ӑна улттӑмӗш ҫул паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри финансистсем хӑйсен професси уявӗнче оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑпах вӗсен ӗҫӗ ҫӗршыв, республика экономикин аталанӑвне витӗм кӳрет. Укҫа-тенкӗпе пӗлсе усӑ курни Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма майсем туса парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев финансистсене саламланӑ май халӑх укҫи-тенкипе уҫӑмлӑн усӑ курассине пирӗн республикӑра тивӗҫлӗн йӗркелесе пынине асӑнчӗ. Республика Раҫҫейри регионсен бюджет кӑтартӑвӗн уҫӑмлӑхне хаклакан рейтингра та малтисен ретӗнче. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра республикӑн пӗрлештернӗ хыснине федераци бюджетӗнчен 10 миллиард тенкӗ килнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 11% нумайрах. Укҫа-тенке социаллӑ тытӑма аталантарма пӑхса хӑварнӑ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче республика хыснин тупӑш пайӗ 28 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 25 миллиард тенкӗпе танлашать. Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьелти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсене ҫитес уйӑхӑн варринче вӗҫлеме палӑртнӑ. Вырӑнти лару-тӑрӑва Мальвина Петрова корреспондент тишкерчӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав уявӗнчен юлнӑ чечек ҫыххисем тунсӑхлӑн пуҫӗсе пӗкнӗ, хуҫисене кӗтеҫҫӗ пулмалла. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем вара тӑван шкул алӑкӗсем уҫӑласса тӗмсӗлеҫҫӗ. Ҫакна туйсах-тӑр, васкаса ӗҫлеҫҫӗ строительсем. Уйӑхран та катӑк вӑхӑтра нумай туса ӗлкернӗ вӗсем. Малтанхипе танлаштарсассӑн, ҫапах пирӗн шкул халь хитреленсе те илемленсе пырать. Нумай питӗ пысӑк улшӑнусем пулнӑ. Малтан эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне кунта урайсем хӑмаран пулнӑ, халь вӗсем плиткӑсемпе сарса тухнӑ вӑл урайсене. Чӳречесем пирӗн пулнӑ ҫавӑн пекех йывӑҫран. Халь вӗсем пластик чӳречесем хӑвӑрах куратӑр. Кабинетсем те ҫутӑрах, ӑшӑрах та, илемлӗрех те. Пӗр-пӗринпе сыпӑнтарнӑ икӗ ҫуртран тӑракан шкула 1980-мӗш ҫултах никӗсленӗ. Юхӑнса пыраканскере юсамасӑр тӑма ҫуккине ӑнкарса илнӗ. Пин ҫын пурӑнакан ялта шкулсӑр тӑрса юласси алсӑр юлассипе танах. Икӗ тапхӑрпа ремонт тӑватпӑр. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл пирӗн 17 миллиона ларчӗ. Ҫав шутран вӑл 15 миллион республика бюджетӗнчен тата 2 миллион район бюджетӗнчен. Кӑҫалхи ҫул пӗтӗм ӗҫӗсем ҫаксем 22 миллиона лараҫҫӗ. Вӗсенчен 20 миллионӗ вӑл республика бюджетӗнчен, 2 миллионӗ хамӑр район бюджетӗнчен. Чӑнах та ремонт тусан шкул питӗ ҫӗнелсе каять, хитреленсех пырать. Ӑшӑ кантӑксем лартнипе шкулсенче ҫутӑ кӑна мар, ӑшӑ та пулса пырать. Кунта пӗлӳ пухакан 184 ачан хальлӗхе кӳршӗри Асанкасси тата Кивӗ Чукал шкулӗсене ҫӳреме тивет. Пирӗн шкула юсаҫҫӗ те, эпӗ питӗ савӑнатӑп уншӑн, мӗншӗн тесен пирӗн шкул кивӗ шкулччӗ, халь веҫ ҫӗнетеҫ. Вӑл мана питӗ килӗшет, эпӗ хамӑн шкула тунсӑхлатӑп. Хӑвӑртрах унта каяс килет. Журналист пулма ӗмӗтленекен Ольгӑпа тантӑшӗсене хальлӗхе автобуссемпе турттараҫҫӗ. Тӑван шкулпа уйрӑлни вӑхӑтлӑх теҫҫӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ тӗлпулу пулатех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Агавелян. Автомашина чылай пулнӑран урамсенче вӗсене лартса хӑварма вырӑн ҫителӗксӗр. Темиҫе ҫул каялла ҫак ыйту чи пысӑк хуласенче кӑна ҫивӗч пулнӑ пулсан, халӗ вара Шупашкарта та пысӑк чӑрмав кӳрет. Унсӑр пуҫне картиш урамсенче вырӑнтан хускалмасӑр темиҫе ҫул ларакан автомобильсем те тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсемпе мӗн тумалла? Ванчӑк чӳречесем те, ҫутӑ хунарӗсем, шӑтӑк урапасем тата тутӑха пуҫланӑ тимӗр. Ҫак паллӑсемпе автомашина темиҫе ҫул вырӑнтан хускалманнине ӑнкарса илме пулать. Вырӑн йышӑнса килпетсӗр ларакан техника ҫинчен вырӑнти администрацие е патшалӑх инспекцине пӗлтермелле. Ҫынсен ӳпкевӗсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн автомашина хуҫине шыраҫҫӗ, урамри техникӑна илсе кайма ыйтаҫҫӗ. Анчах та уйӑх хушшинче хуҫи тупӑнмасан, ҫырусене хуравламасан автомашинӑна Лапсарти ятарлӑ лапама илсе каяҫҫӗ. Шупашкарти Мускав район администрацийӗн пай пуҫлӑхӗ Юрий Константинов пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул юрӑхсӑра тухнӑ 17 техникӑна эвакуациленӗ, кӑҫал ҫиччӗ. Инҫе ҫултан таврӑнсан палӑртнӑ вырӑнта хӑйсен машинине тупайманнисен полици дежурнӑй пайне шӑнкӑравламалла. Кун пек чухне машинӑна эвакуациленӗшӗн тата стоянкӑра тӑратнӑшӑн тӳлеме тивӗ. Шупашкарти пӗр хурал предприяти ӗҫченӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫурла уйӑхӗнчи пӗр каҫхине тӗп хулари вӑл ӗҫленӗ «Космос» ятлӑ клубра ҫамрӑк ҫын вилсе кайнӑ. Пулса иртнӗ уголовлӑ ӗҫӗн пӗтӗмлетӳ анализӗсем тӑрӑх саккуна хирӗҫле усал ӗҫ тунине Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 109-мӗш статйин пӗрремӗш пайӗпе хаклама йышӑннӑ. Ӑнсӑртран кӳнӗ вилӗм тенине пӗлтерет. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ арҫын вилни сӑлтавсене уголовлӑ саккунлӑха пӑхӑнса тӗплӗн тишкерсе тӗпчеҫҫӗ, пулнипе право нормипе килӗшӳллӗн хак парӗҫ. Ҫак тӗллевпе следствин пур комплексне те пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗпчев малалла пырать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Сызрань хулинчи сывлӑш ҫарӗн академине вӗренме кӗнӗ курсантсем Раҫҫей тӑнӑҫлӑхне сыхлама тупа турӗҫ. 250 ытла вӗренекен ретӗнче чӑваш каччисем те пур. Ҫулсерен ҫар вертолетчикӗн професси сумӗ ӳссе пырать. Ҫамрӑксем хапӑл тусах пӗлӗте парӑнтарма вӗренеҫҫӗ. Анчах кунта кашниех лекме пултараймасть. Пурин те ҫирӗп суйлав тухмалла. Шкул саккинченех тӗрлӗ енлӗ хатӗрленес пулать. Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Сизяйкин кун пирки питӗ лайӑх пӗлет. Чупма тухса кашни кун физкультура урокӗсенче ӗҫлесе хӗрринче юлман, соревнованисене ҫӳресе пӗрремӗш пирӗн ҫакӑнта сывлӑх тӗрӗслесе. Сывлӑх тӗрӗсленӗ чухне ачасем нумайӑн тухса кайрӗҫ. Кайран физподготовка пирне тӗрӗслесе, унта ман йӗркелех пулса, юлашкинче вара пирӗн профотбор пулса. Академире ҫар авиацинче ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлеме пӗтӗмпех пур. Вӗренмелли пӳлӗмсенче вӗр-ҫӗнӗ тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Малтанах курсантсем ахаль вертолетсемпе вӗҫме вӗренеҫҫӗ, кайран ҫар техники ҫине куҫаҫҫӗ. Николай Игоревшӑн присяга кунӗ яланлӑхах асра юлӗ. Ывӑлӗн Максимӑн ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланнӑ. Ма деп именно унпа ма деп самолетпа каймастӑн деп. Ман мӗнле вертолетпа те мӗнле кайӑкламалла кайӑксем вӗҫӗнче те курать ӗнтӗ, лайӑх курнать тесе калать ӗнтӗ. Шкулта вӗренчӗ, мӗн пӗчӗкренех хатӗрлемелле ӗнтӗ вӑл чӑнах та это если ҫавӑн пекех вӗренес килес тек ӗнтӗ хӑвӑн желани пултӑр сам главный. Эп питӗ хавас чӑнах та, что пирӗн чӑвашра тоже кадетские школӑсем это уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Сызраньти сывлӑш ҫарӗн академийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 2008-мӗш ҫултанпа чӑваш каччисем кунта курсантсен пурнӑҫӗпе паллашма килсе ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта Александр Кочетов ячӗпе ҫӗкленекен кадет шкулне те кунти академи хӑй хӳттине илӗ. Инструкторсемпе вӗрентекенсем Чӑваш Енре вӗҫев хатӗрлевне йӗркелеме пулӑшӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫав ҫав военно-космический комплексра хӗсметре тӑрса ҫӗршыва хӳтӗлеме ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та кадетран, кадетранах хатӗрлеме пирӗн Шупашкарта ҫав майсем пулаҫҫӗ пирӗн чӑваш ачисене. Шкулта та, ашшӗ-амӑшсемпе тепре калап, пирӗн ҫамрӑксен енне пӑхмалла, мӗншӗн тесен килте компьютерпа лариччен вӗсем стадионра чупмалла. Халь пирӗн республикӑра ведь веҫ хатӗр, майсем пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Игорь Зверев. Авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен республика ҫӗнӗ хыпарсен каҫхи ярӑмӗ ҫур сехет маларах тухма пуҫларӗ. Аса илтерем, малашне чӑвашла кӑларӑм 18 сехет те 30 минутра, вырӑсли вара 19 сехет те 30 минутра пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алексей Иванов сирӗнпе паян сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.